Кызлар, егетләр, һез башкалабызды яхшы беләһегезме? Әгәр дә юк икән, кайгырмагыз. Бүген Милли музейда Өфөгә багышланган фото күргәзмә ачылды һәм монда файдалы мәгълүмат бик күп. Бындагы эштәр бөтәһе лә Өфө минең баш кылам конкурсының еңүчеләренеке. Бүген уларны бүләкләү тантанаһы үтте. Катнашучылар арасында балалар да, олылар да бар. Фотокомпозициялар 9 номинациялар күрһәтелгән. Уларда Өфөнең тарихы, күренекле кешеләре, билдәле урыннары, милли аш-һыудары һәм башка кызыклы мәгълүматлар белән танышырга була. Мин бұл конкурска фото ебәрдем һәм еңәүче булдым. Миңа фото төшерү бик оҡшай. Күргәҙмәлә урын алган фотолар бик кызыклы. Бында ҡалабыҙҙы бөтөнләй икенсе яҡтан күрергә була. Ҡатнашыусылар үҙ эштәрен ошондай күргәҙмәлә күреүгә бик шат. Өфө бай тарихлы ҡала һәм әлбиттә беҙ уның үткәнен дә, бөгөнгөһөн дә яҡшы белергә тейешбеҙ. Дуҫтар, һеҙ ҙә был фотокүргәҙмәне килеп күрегеҙ. Дуҫтарығыҙҙы ла үҙегеҙ менән алығыҙ. Зилия Буранбаева, Артур Ҡорбанов, Тау-Тау хәбәр өсөн.